2 Raja-Raja bab 5. Naaman, panglima tentara Raja Aram, seorang yang terhormat dan dipandang tinggi oleh tuannya, kerana melalui dia Tuhan telah mengurniakan kemenangan kepada orang Aram. Dia seorang kesatria yang gagah perkasa. Akan tetapi, dia menghidap penyakit kusta. Suatu waktu, orang Aram keluar dalam serangan mereka dan menawan seorang gadis kecil dari negeri Israel. Gadis itu kemudian berkhidmat bagi istri Naaman. Kata gadis itu kepada cik puannya, "Sekiranya tuanku menghadap nabi yang di Samaria itu, maka pasti nabi itu menyembuhkan dia daripada penyakit kustanya." Maka pergilah Naaman memberitahu tuannya demikian. Begini-beginilah dikatakan gadis dari negeri Israel itu. Kata Raja Aram, "Baik, pergilah. Aku akan mengirim sepucuk surat kepada Raja Israel." Kemudian pergilah Naaman dengan membawa 10 talenta perak, 6.000 shikal emas, dan 10 helai persalinan. Dia pun menyampaikan surat itu kepada Raja Israel yang bunyinya, "Sesampainya surat ini dalam tangan Tuan, harap maklum bahwa aku telah menyuruh Naaman, pegawaiku, menemui Tuan, supaya Tuan menyembuhkan dia daripada penyakit kustanya." Setelah Raja Israel membaca surat itu, dikoyakkannya pakaiannya dan berkata, "Apakah aku ini Allah yang dapat mematikan atau menghidupkan orang, sehingga orang ini menyuruh pegawainya menemui aku, supaya aku menyembuhkannya daripada penyakit kustanya? Lihatlah dan perhatikanlah bagaimana dia mencari fasal dengan aku." Elisa, hamba Allah itu, mendengar bahwa Raja Israel mengoyakkan pakaiannya. Lalu disuruhnya orang menemui raja dengan pesan, "Mengapakah engkau mengoyakkan pakaianmu? Suruhlah orang itu datang kepadaku, supaya dia tahu bahwa ada seorang nabi di Israel." Maka datanglah Naaman dengan kudanya dan ratanya, lalu berhenti di depan pintu rumah Elisa. Elisa mengutus seorang pesuruh menemuinya dengan pesan, "Pergilah, mandilah di sungai Yordan 7 kali, maka tubuhmu akan pulih dan engkau akan menjadi suci." Tetapi Naaman menjadi marah, lalu pergi sambil berkata, Sangkaku dia akan keluar menemui aku, lalu berdiri menyeru nama Tuhan Allahnya. Kemudian menggerak-gerakkan tangannya di bahagian tubuhku yang sakit dan menyembuhkan penghidap kusta ini. Bukankah Abana dan Parpar, sungai-sungai di Damsyik, lebih baik daripada semua sungai Israel? Tidak bolehkah aku mandi di sana dan menjadi suci?" Maka berpalinglah dia lalu berjalan dengan gusarnya. Akan tetapi para pegawainya mendekatinya serta berkata kepadanya, "Bapa, sekiranya nabi itu menyuruh Bapa melakukan hal yang sukar, bukankah Bapa akan melakukannya? Apalagi sekarang dia hanya berkata kepadamu, 'Mandilah dan engkau akan menjadi suci.'" Maka turunlah Naaman membenamkan diri 7 kali di sungai Yordan, menurut apa yang dikatakan oleh hamba Allah itu. Lalu pulihlah tubuhnya, seperti tubuh anak kecil, dan dia menjadi suci. Kemudian Naaman dan seluruh pasukannya kembali kepada hamba Allah itu. Setelah sampai, berdirilah dia di hadapan Elisa dan berkata, "Sesungguhnya aku tahu sekarang bahwa tidak ada Allah di seluruh bumi ini kecuali di Israel. Maka hamba mohon, terimalah pemberian daripada hambamu ini." Tetapi Elisa berkata, "Demi Tuhan yang hidup, yang kepadanya aku mengabdikan diri, sesungguhnya aku tidak mahu menerima apa-apa." Meskipun Naaman mendesak Elisa untuk menerima pemberiannya, dia tetap menolak. Kemudian Naaman berkata, "Jika demikian, mohon berilah hambamu ini tanah sebanyak muatan 2 ekor bagal. Kerana
hambamu ini tidak lagi akan mempersembahkan korban bakaran atau korban sembelihan kepada tuhan-tuhan lain kecuali kepada Tuhan. Hanya Tuhan kiranya mengampuni hambamu ini dalam hal yang berikut. Apabila tuanku masuk ke kuil Dewa Rimon untuk sujud menyembah di sana, dan hamba menjadi pengapitnya, maka hamba harus ikut menundukkan diri di kuil Dewa Rimon itu. Semoga Tuhan mengampuni hambamu ini dalam hal itu, yaitu ketika hamba tunduk di kuil Dewa Rimon itu. Kata Elisa kepadanya, "Pergilah dengan selamat." Setelah Naaman pergi, tidak beberapa jauh daripada Elisa, berfikirlah Gehazi, pembantu Elisa, hamba Allah itu, Sesungguhnya, tuanku terlalu segan terhadap Naaman, orang Aram itu, sehingga dia tidak mahu menerima barang yang dibawanya. Demi Tuhan yang hidup, sesungguhnya aku akan berlari menyusul dia, lalu menerima sesuatu daripadanya. Lalu Gehazi pun menyusul Naaman. Ketika Naaman melihat ada orang berlari-lari menyusulnya, turunlah dia dari ratanya untuk menyongsong orang itu. Dia bertanya, "Semuanya baik-baik sahaja?" Jawabnya, "Baik-baik sahaja. Tuanku menyuruh aku mengatakan, baru sahaja 2 orang muda daripada rombongan Nabi datang kepadaku dari pergunungan Efraim. Tolong beri mereka 1 talenta perak dan 2 helai persalinan." Kata Naaman, "Silakan, ambillah 2 talenta." Naaman mendesak Gehazi, lalu membungkus 2 talenta perak di dalam 2 buah pundi-pundi serta 2 helai persalinan. Diserahkannya semua itu kepada 2 orang pembantunya, lalu mereka mengangkutnya di depan Gehazi. Setelah sampai di bukit, Gehazi mengambil semua itu daripada tangan mereka, lalu disimpannya di rumah. Kemudian dia melepaskan kedua-dua orang itu pergi, dan mereka pun pergi. Setelah itu, Gehazi masuk dan berdiri di hadapan tuannya. Tanya Elisa kepadanya, "Dari mana, Gehazi?" Jawabnya, "Hambamu tidak pergi kemana-mana." Kata Elisa kepadanya, "Bukankah hatiku ada bersama-samamu ketika orang itu berpaling dari atas ratanya untuk menyambut engkau? Inikah waktunya untuk menerima uang atau menerima pakaian, kebun zaitun, kebun anggur, kawanan domba, kawanan lembu, pembantu lelaki dan pembantu perempuan? Oleh sebab itu, penyakit kusta Naaman akan melekat padamu dan pada keturunanmu untuk selama-lamanya." Maka keluarlah Gehazi dari hadapannya dengan berkusta putih seperti salji. 2 Raja-Raja bab 6. Pada suatu waktu, rombongan Nabi berkata kepada Elisa, "Lihatlah, tempat kami tinggal dengan tuan ini terlalu sempit bagi kami. Izinkan kami pergi ke sungai Yordan, lalu masing-masing mengambil sebatang kayu dari sana. Kami akan membuat tempat tinggal bagi kami di sana." Jawabnya, "Pergilah." Kata seorang daripada mereka, "Sudilah sekiranya Tuan pergi menyertai hamba-hambamu ini." Jawabnya, "Baiklah, aku akan pergi." Maka pergilah dia menyertai mereka. Setelah sampai di sungai Yordan, mereka pun menebang pokok. Akan tetapi, pada waktu seseorang sedang menumbangkan sebuah gelegar, jatuhlah mata kapaknya ke dalam air. Dia pun berteriak, "Aduh, tuanku, itu barang pinjaman." Tanya hamba Allah, "Di manakah jatuhnya?" Orang itu menunjukkan tempatnya. Lalu Elisa mengerat sepotong kayu dan mencampakkannya ke sana. Maka terapunglah mata kapak itu. Katanya, "Angkatlah." Orang itu pun menghulurkan tangannya dan mengambilnya. Raja Aram sedang berperang melawan orang Israel. Dia berunding dengan para pegawainya. Katanya, "Di tempat sini dan situ, aku akan mendirikan perkemahanku." Akan tetapi,
hamba Allah menyuruh orang menemui Raja Israel dengan pesan, "Hati-hati, jangan lalui tempat itu, karena orang Aram sedang turun ke sana untuk mengadang." Oleh sebab itu, Raja Israel menyuruh orang untuk memeriksa tempat yang disebutkan hamba Allah itu kepadanya. Lebih dari 1-2 kali, Elisa mengingatkan dia, sehingga hal itu memungkinkan dia untuk berjaga-jaga di sana. Maka gusarlah hati Raja Aram kerana hal itu. Dipanggilnya para pegawainya, lalu dia bertanya mereka, "Tidakkah kamu mahu memberitahukan kepadaku, siapakah dari antara kita yang memihak kepada Raja Israel?" Salah seorang pegawainya berkata, "Tidak ada ya Tuanku Raja, tetapi Elisa, nabi yang di Israel itu, dialah yang menyampaikan kepada Raja Israel apa yang Tuanku titahkan di dalam bilik tidur Tuanku." Kata Raja, "Pergilah, selidiki di mana dia berada, supaya aku dapat menyuruh orang untuk menangkapnya." Lalu kepadanya dikabarkan, "Ketahuilah, dia ada di Dotan." Maka dikirimnya ke sana kuda, rata, dan pasukan yang besar. Mereka sampai pada malam hari, lalu mengepung kota itu. Ketika pembantu hamba Allah bangun pagi-pagi dan pergi keluar, dilihatnya suatu pasukan dengan kuda dan rata mengepung kota itu. Maka kata pembantu itu kepada tuannya, "Aduh, tuanku, apakah yang harus kita lakukan?" Jawabnya, "Jangan takut, karena yang menyertai kita lebih ramai daripada yang menyertai mereka." Lalu Elisa berdoa, katanya, "Ya Tuhan, bukalah kiranya matanya, supaya dia dapat melihat." Maka Tuhan membuka mata pembantu itu, sehingga dia dapat melihat bahwa sesungguhnya gunung itu penuh dengan kuda dan rata berapi mengelilingi Elisa. Ketika orang Aram itu turun ke arah Elisa, berdoalah Elisa kepada Tuhan. Katanya, "Azablah kiranya bangsa itu dengan kebutaan." Maka Allah mengazab mereka dengan kebutaan selaras dengan permintaan Elisa. Sesudah itu, Elisa berkata kepada mereka, "Bukan ini jalannya dan bukan ini kotanya. Ikuti aku, akan kuhantar kamu ke tempat orang yang kamu cari." Lalu dia menghantar mereka ke Samaria. Sesampainya mereka di Samaria, berkatalah Elisa, "Ya Tuhan, bukalah mata orang ini, supaya mereka dapat melihat." Maka Tuhan membuka mata mereka, sehingga mereka melihat. Ternyata mereka ada di tengah-tengah Samaria. Ketika Raja Israel melihat mereka, berkatalah dia kepada Elisa, "Haruskah aku bunuh mereka, Bapak? Haruskah aku bunuh mereka?" Jawabnya, "Jangan bunuh mereka. Apakah orang yang sudah kau tawan akan kau bunuh dengan pedang serta panamu? Hidangkanlah makanan dan minuman di hadapan mereka. Biarkan mereka makan dan minum, lalu pulang kepada tuan mereka." Maka raja menyediakan jamuan besar bagi mereka. Setelah mereka makan dan minum, dilepaskannya mereka pergi. Lalu mereka pun pulang kepada tuan mereka. Sejak itu, gerombolan orang Aram tidak pernah datang lagi ke tanah Israel. Sesudah itu, Ben-Hadad, Raja Aram, mengerahkan seluruh pasukannya, lalu maju mengepung Samaria. Kerana pengepungan terus berlangsung, maka terjadilah bencana kebuluran yang besar di Samaria, sehingga kepala seekor keldai dijual dengan harga 80 keping perak, dan 1/4 kap kotoran burung merpati berharga 5 keping perak. Suatu kali, ketika Raja Israel berjalan di atas tembok kota, seorang perempuan berseru kepadanya, "Tolonglah, ya Tuanku Raja." Jawabnya, "Jika Tuhan sahaja tidak menolong engkau, dengan apakah aku dapat menolong engkau? Adakah dengan hasil tempat pembantingan, atau dengan hasil tempat pemerasan anggur?" Tetapi kemudian Raja bertanya kepadanya, "Ada apa?" Jawabnya, "Perempuan ini berkata kepada hamba, 'Berikanlah anak lelakimu untuk kita makan hari ini. Esok
kita akan makan anak lelakiku. Oleh sebab itu, kami merebus anak hamba lalu memakannya. Keesokan harinya, hamba berkata kepadanya, serahkanlah anakmu untuk kita makan. Tetapi dia malah menyembunyikan anaknya. Apabila raja mendengar kata-kata perempuan itu, dikoyakkannyalah lah pakaiannya. Dan kerana dia berjalan di atas tembok kota, maka orang ramai melihat bahwa dia memakai kain perkabungan pada tubuhnya. Katanya, biarlah Allah mengazab aku, bahkan lebih lagi, jika pada hari ini kepala Elisa anak Safat masih tetap ada di atas bahunya. Pada waktu itu, Elisa sedang duduk-duduk di rumahnya bersama dengan para tua-tua. Raja mengutus seorang berjalan mendahuluinya. Akan tetapi, sebelum pesuruh itu sampai di hadapan Elisa, berkatalah Elisa kepada para tua-tua itu, tahukah kamu bahwa anak si pembunuh itu menyuruh orang untuk memenggal kepalaku? Perhatikan, tutuplah pintu dan tahanlah pesuruh itu di pintu ketika dia datang. Bukankah bunyi langkah kaki tuannya terdengar di belakangnya? Pada waktu dia sedang bercakap dengan mereka, tampaklah pesuruh itu datang menemuinya. Raja pun berkata, sesungguhnya malapetaka ini berasal daripada Tuhan. Apa gunanya aku berharap kepada Tuhan lagi? 2 Raja-Raja bab 7. Kata Elisa, dengarlah firman Tuhan. Tuhan berfirman begini, esok pada waktu seperti ini, 1 sukat tepung terbaik dan juga 2 sukat barli akan dijual, 1 sikal di pintu gerbang Samaria. Tetapi perwira pengawal raja berkata kepada hamba Allah itu, sekalipun Tuhan membuat tingkap-tingkap di langit, dapatkah hal itu terjadi? Jawab Elisa, sesungguhnya engkau akan melihat hal itu dengan matamu sendiri, tetapi engkau tidak akan menikmatinya sedikit pun. Pada waktu itu, ada 4 orang berpenyakit kusta duduk di depan pintu gerbang. Mereka berkata antara satu sama lain, apakah gunanya kita duduk-duduk di sini sampai mati? Jika kita berkata, mari kita masuk ke kota. Di kota ada bencana kebuluran, dan kita akan mati di sana. Tetapi jika kita tinggal di sini, kita akan mati juga. Sekarang, mari kita mendatangi perkemahan pasukan Aram. Jika mereka membiarkan kita hidup, maka kita akan hidup. Jika mereka membunuh kita, maka kita akan mati. Maka pergilah mereka pada waktu senja ke tapak perkemahan orang Aram. Setelah mereka sampai di hujung perkemahan orang Aram, ternyata tidak ada seorang pun di sana. Memang Tuhan telah membuat pasukan Aram mendengar bunyi rata dan bunyi kuda, yaitu bunyi pasukan yang besar, sehingga mereka berkata antara satu sama lain, tentu Raja Israel telah mengupah raja-raja orang Het dan raja-raja orang Mesir untuk datang melawan kita. Oleh sebab itu, mereka segera melarikan diri pada waktu senja. Mereka meninggalkan kemah, kuda, dan keldai mereka, serta perkemahan itu begitu sahaja, lalu melarikan diri demi nyawa mereka. Sesampainya orang kusta itu di pinggir perkemahan, masuklah mereka ke dalam sebuah kemah, lalu makan dan minum. Mereka mengangkut dari sana perak, emas, dan pakaian, lalu pergi menyembunyikannya. Kemudian mereka kembali dan masuk ke dalam kemah yang lain, lalu mengangkut juga barang-barang yang ada di sana dan pergi menyembunyikannya. Setelah itu, mereka berkata antara satu sama lain, perbuatan kita ini tidak baik. Hari ini ada kabar baik, tetapi kita diam sahaja. Jika kita menanti sampai fajar menyingsing, maka hukuman akan menimpa kita. Sekarang, mari kita pergi memberitahu pihak istana raja. Mereka pergi lalu berseru kepada para penjaga pintu gerbang kota dan memberitahukan demikian kepada orang itu.
kami mendatangi perkemahan orang Aram. Ternyata tidak ada orang di sana, dan tidak terdengar suara manusia. Hanya ada kuda-kuda dan keldai-keldai tertambat, manakala kemah-kemah ditinggalkan begitu sahaja." Kemudian para penjaga pintu gerbang mengumumkan kabar itu hingga sampai ke kalangan istana raja. Maka bangunlah raja pada malam hari itu, lalu berkata kepada para pegawainya, "Kuberitahukan kepadamu apa yang disiapkan orang Aram itu bagi kita. Mereka tahu bahwa kita ini kelaparan, sebab itu mereka pergi dari perkemahan untuk bersembunyi di padang sambil berpikir, apabila orang itu keluar dari kota, kita akan menangkap mereka hidup-hidup, lalu masuk ke dalam kota." Tetapi salah seorang pegawainya menjawab, "Sebaiknya beberapa orang mengambil 5 ekor daripada kuda yang tersisa, yang masih tertinggal di dalam kota, karena sesungguhnya nasib orang Israel yang tersisa di sini akan sama dengan nasib ramai orang Israel yang telah binasa. Jadi, biarlah kita mengutus orang untuk melihat apa yang terjadi." Kemudian mereka mengambil 2 buah rata dengan kuda, dan raja menyuruh mereka menyusul pasukan Aram. Katanya, "Pergilah dan lihatlah." Mereka pun pergi menyusul orang itu sampai ke sungai Yordan. Ternyata sepanjang jalan itu penuh dengan pakaian dan kelengkapan yang dibuang oleh orang Aram ketika mereka lari tergopoh-gopoh. Maka para suruhan itu kembali dan memberitahukan hal itu kepada raja. Lalu orang ramai pun keluar menjara perkemahan orang Aram, sehingga 1 sukat tepung terbaik dan juga 2 sukat bali dijual 1 shikal, selaras dengan firman Tuhan. Sementara itu, perwira yang menjadi pengawal raja diminta raja untuk mengawasi pintu gerbang. Namun demikian, orang ramai menginjak-injak dia di pintu gerbang itu sehingga dia mati, selaras dengan kata-kata yang diucapkan hamba Allah ketika raja datang menemuinya. Waktu itu hamba Allah berkata kepada raja, "Esok pada waktu seperti ini, 2 sukat barli dan sesukat tepung terbaik akan dijual 1 shikal di pintu gerbang Samaria." Tetapi si perwira berkata kepada hamba Allah itu, "Sekalipun Tuhan membuat tingkap-tingkap di langit, dapatkah hal semacam itu terjadi?" Kata Elisa, "Sesungguhnya engkau akan melihat hal itu dengan matamu sendiri, tetapi engkau tidak akan menikmatinya sedikit pun." Demikianlah yang terjadi kepada dirinya. Orang ramai menginjak-injak dia di pintu gerbang sehingga dia mati. 2 Raja-Raja bab 8. Dahulu Elisa pernah berbicara kepada perempuan yang anaknya dihidupkan kembali. Katanya, "Pergilah segera bersama-sama keluargamu dan tinggallah sebagai pendatang di mana sahaja engkau boleh tinggal. Karena Tuhan akan mendatangkan bencana kebuluran atas negeri ini selama 7 tahun. Perempuan itu pun segera bertindak selaras dengan kata-kata hamba Allah itu. Dia pergi bersama-sama keluarganya, lalu tinggal sebagai pendatang di negeri orang Filistin selama 7 tahun. Setelah 7 tahun berlalu, kembalilah perempuan itu dari negeri orang Filistin. Kemudian dia pergi menghadap raja untuk mengadukan perkara mengenai rumah dan ladangnya. Pada waktu itu, raja sedang berbicara dengan Gehazi, pembantu hamba Allah. Katanya, "Ceritakanlah padaku segala perbuatan besar yang dilakukan Elisa." Sementara dia bercerita kepada raja bagaimana Elisa menghidupkan seorang anak yang telah mati, tiba-tiba perempuan yang anaknya dihidupkan kembali itu datang hendak mengadukan perkara perihal rumah dan ladangnya kepada raja. Kata Gehazi, "Ya tuanku raja, inilah perempuan itu dan inilah anaknya yang dihidupkan kembali oleh Elisa." Raja pun bertanya kepada perempuan itu, dan perempuan itu bercerita kepadanya
Kemudian, raja menunjuk seorang pegawai istana untuk menolong perempuan itu. Katanya, Kembalikanlah kepadanya semua yang menjadi miliknya, dan semua hasil ladang sejak dia meninggalkan tanah itu sampai sekarang. Suatu ketika, Elisa pergi ke Damsyik ketika Ben-Hadad, Raja Aram sedang sakit. Kemudian kepada raja dikabarkan demikian, Hamba Allah itu sudah datang kemari. Maka kata raja kepada Hazael, Bawalah persembahan dan pergilah, serta songsonglah hamba Allah itu. Carilah petunjuk Tuhan daripada dia dan tanyakanlah, adakah aku akan sembuh daripada penyakit ini? Hazael pun pergi menyongsong Elisa dengan membawa persembahan, yaitu segala barang yang indah dari Damsyik, sebanyak muatan 40 ekor unta. Dia datang, lalu berdiri di hadapan Elisa dan berkata, Anak Tuan, Ben-Hadad, Raja Aram, menyuruh hamba menemui Tuan untuk bertanya, adakah aku akan sembuh daripada penyakit ini? Jawab Elisa kepadanya, Pergilah, katakanlah kepadanya, engkau pasti sembuh. Namun demikian, Tuhan sudah memperlihatkan kepadaku bahwa dia akan mati. Kemudian Elisa menatap dia lama-lama, sampai Hazael berasa malu. Lalu menangislah hamba Allah itu. Hazael bertanya, Mengapakah tuanku menangis? Jawabnya, Sebab aku tahu malapetaka yang akan kau datangkan atas orang Israel. Kota-kotanya yang berkubu akan kau musnahkan dengan api. Pemuda-pemudanya akan kau bunuh dengan pedang. Bayi-bayinya akan kau hempaskan, dan perut kaum perempuannya yang mengandung akan kau belah. Kata Hazael, Tetapi siapakah hambamu ini sehingga dapat melakukan hal sebesar itu? Hamba hanyalah seekor anjing. Jawab Elisa, Tuhan telah memperlihatkan kepadaku bahwa engkau akan menjadi raja atas Aram. Maka pergilah Hazael meninggalkan Elisa, lalu kembali kepada tuannya. Tanya raja kepadanya, Apa kata Elisa kepadamu? Jawabnya, Dia mengatakan kepada hamba bahwa tuanku pasti sembuh. Akan tetapi, keesokan harinya, Hazael mengambil sehelai selimut, mencelupnya ke dalam air, dan menekapkannya pada muka raja, sehingga dia mati. Maka Hazael menaiki takhta menggantikannya. Pada tahun kelima, zaman pemerintahan Yoram, anak Ahab, Raja Israel, Yoram, anak Yosafat, menaiki takhta menjadi Raja Yehuda, menggantikan Yosafat, Raja Yehuda ketika itu. Umurnya 32 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 8 tahun. Dia hidup mengikuti jejak raja-raja Israel, seperti yang dilakukan oleh keluarga Ahab. Karena istrinya ialah anak Ahab, dan dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Meskipun begitu, Tuhan tidak mahu membinasakan Yehuda, karena Daud hambanya. Allah memang telah berjanji kepada Daud, bahwa dia akan mengurniakan sebuah pelita kepada Daud dan kepada keturunannya sepanjang masa. Pada zaman Yoram, orang Edom memberontak untuk menentang kekuasaan Yehuda dan mengangkat seorang raja atas mereka sendiri. Oleh sebab itu, Yoram menyeberang ke Zair dengan seluruh ratanya. Kemudian orang Edom mengepungnya dan para panglima pasukan ratanya. Tetapi pada malam harinya, dia bangun lalu menyerang mereka. Meskipun begitu, pasukannya melarikan diri pulang ke kemah masing-masing. Demikianlah orang Edom memberontak menentang kekuasaan Yehuda sampai hari ini. Pada waktu yang sama pula, Libna memberontak. Riwayat Yoram selebihnya dan semua yang dilakukannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab Hikayat Raja-Raja Yehuda? Lalu Yoram dibaringkan bersama nenek moyangnya dan dimakamkan di sisi nenek moyangnya di kota Daud. Maka Ahazia, anaknya, menaiki takhta menggantikannya. Pada tahun ke-12 zaman pemerintahan Yoram, anak Ahab, Raja Israel, Ahazia, anak Yoram, menaiki takhta
menjadi raja Yehuda. Ahazia berumur 22 tahun ketika dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 1 tahun. Nama ibunya ialah Atalia, anak Omri, raja Israel. Dia hidup mengikuti jejak keluarga Ahab dan melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti yang dilakukan oleh keluarga Ahab, kerana dia seorang menantu dalam kalangan keluarga Ahab. Ahazia pergi menyertai Yoram, anak Ahab, untuk berperang melawan Hazael, raja Aram, di Ramot Gilead, tetapi orang Aram melukakan Yoram. Maka kembalilah Raja Yoram ke Yizriel untuk mendapat perubatan bagi luka-luka akibat serangan orang Aram di Rama ketika dia berperang melawan Hazael, raja Aram. Kemudian Ahazia anak Yoram, raja Yehuda, pergi menjenguk Yoram anak Ahab di Yizriel kerana dia sakit.